Nawa hari ini mau kelas dulu untuk Bapak. Soalnya Bapak sering Ini ya, Bu. itu. Itu apa? Itu batuk. Oke. Nah, lagi buatin bapak obat batuk ya. Itu dari apa itu yang diputar-putar itu apa? Oh, itu lemon. Oh, lemon. Oke. Siapa yang ngajarin gitu? Nenda. Hai. Udah belum? Belum. Bilanglah. Nunggu ya guys. Nanti kalau udah selesai aku lihatin. Nih, tunggu ya guys. Hari ini yang tuh mau kelas dulu. Iya. Tapi tunggu selesai dulu. Baru teman-teman lihat. Bapak Iya. minum. Iya. Nanti gantian yang pegang katanya. Oke. Bisa. Bisa. Coba- Udah penuh belum Coba ya? tuang dulu. Tuang dulu. Taruh di mana? Ya ditaruh di gelas itulah gimana? Ini. Enggak gini cara tuangnya. Gini loh, enggak usah dilepas. Nanti kan dia lewat sini airnya. Tapi Pak, ini taruh di mana? Pegang tangan kiri. Nah, pintar. Lagi. Udah habis tuh. Kan. Nah, taruh sini lagi. Ayo, lagi, peras lagi. Ini di sini cantik. Gitu, udah. Nih, peras lagi. Gimana caranya? Kasih tahu teman-teman nah. Nih, kayak gini caranya. Gimana? Diapain tuh diputar-putar? Es, Iya, diputar-putar gitu ya. ya. Ditekan juga nggak? Putar lagi. Nah, lagi. Aja. Enak. Asyik. Kalau Nawa suka juga. Kalau Nawa ditambahin apa? Asyik. Kalau Nawa ditambahin apa? Madu. Iya. Mau madu. Mau madu. Siap, siap. Tak. Nah, coba Nawa gantian yang videoin Bapak. Nanti Bapak perasin yang lebih keras. Kan itu tinggal sedikit tuh. Nih, Nawa pegang gantian. Enggak. Bisa namanya. Terus putar lagi. Oh, semangat. Semangat. Semangat, semangat. Oke, oke. Ih, pintarnya. Lagi, masih ada kan isinya? Lagi. Ini giliran Bapak. Giliran Bapak nih. Ya. Nah, videoin Bapak ya. Nih, pegang. Liatin sininya ini. Dari sini aja duduk. Nah, dari sini. Nah, duduk. Nampak kan? Nampak kan? Ya. Hai Bapak lagi ngapain? Lagi beras jeruk, bantuin Nawa. Oh, Lihat inilah, ya ini yang dinampakin. Ini. Udah nampak di sini? udah. Oke. Wah, jeruknya mungkin enak tuh, tapi yang suka asemnya bukan makan. Itu asem sekali. Agak ke kiri fokus ke HP-nya. Lihat sini, lihat sini. Ke kiri dikit. Ya jeruknya nampak kan jeruknya? Nampak? Wah, gelasnya. Kenapa nggak pakai yang gambar bunga? Udah habis nih. Ya, tuh. Namanya tuang ya. Coba tuang. Nih. Ya. Tuang. Coba tuangin. Wah, udah habis. Oke, sudah habis. Pelan-pelan lah. Nawa.
Mas masih nendang ada kepleset. ini masih ada. Udah habis Santi. Kasih air. Masih ada. Ini masih ada. Ah, yang Ya benar masih sih. ada. Udah, Ini masih ada. Oke. Mau sendiri ya? Iya. Botol. Oke, udah. Kamu pegangnya gitu. Oke, sudah habis. Dah habis dah. Dah habis. Dah, udah habis nanti. Sekarang diminum. Oke? Habis. Nah, gitu dong pintar. Nama yang benar lah. Lu tidak mau pakai tangan, namanya pakai kaki. Nah, yuk. Jadi Nama mau coba nggak pakai madu. Nih, coba. Coba dulu. Coba. Sabar dulu. Nanti minumnya. Nanti asem. Coba katanya mau coba nggak pakai madu. Iya. Nggak mau ada bibinya. Enggak, bijinya nanti gini. Jadi nggak masuk mulut. Enak. Enak. Enak kan? Lagi? Nggak asem. Lagi lah. Nah. Hai guys. Nampain bapak lah. Hai guys. Tengok nih. Bapak nggak pakai madu. Jangan ditutup lah. Jangan kameranya. habisin ya. Jangan ditutup kameranya. Ah, dah. Jangan habisin. Nah, mau coba juga. Hah? Gimana nih? Pakai madu. Lihat ini ya. Enak. Belum kena. Enak kan? Enak kan? Nggak. Hai guys, Nawa nggak mau katanya, jadinya bapak lah yang habisin. Jangan lagi bapakku lagi. Jangan lagi bapakku lagi. Udah habis nanti. Lagi.